Ma? Ma? Ko koe tēnā? Kei te hoa ahau. Mā te aha i te whakamātau? Nā, he aha ngā kōrero? Kōrerotia tō ngākau kia tae. Amaia, he whakakitenga i pā mai. He whakakitenga hou tēnei. I te pō rā, kua mahue noa atu te whare, ko te hau anake e pupuhi ana. Te mutunga mai o te mataku! Ka mutu, i reira Grace i te kihini e kata ana. He aha rānei te tikanga? Engari, ā! Katia tō māngai! Ehara au i te taurekareka whakatutuki i ō hiahia katoa. E mea nei koe, ko koe taku hoa pūmau, katoa aku whakaaro, ka hura au ki a koe. Pūmau nē? Amaia, tiakina taku pēke, tōku rongonui hoki. Ka haere au ki te kura mō ngā rangatira o apōpō. He rawe ahau. Kei te pūhaehae noa iho koe. Ehara i au te hē karekau o pūkenga. Ki a koe hoki! Kua mutu toku awhina i a koe me o whakakitenga pōrangi nei. Kei te moe ahau. He hau ngā tōhā. Kua rongo rānei koe mō te parāhe niho? Tae. Kāre au i te kata. Ah, ka pai. He hau ora. Kei aku makoe, kei aku makoe. Ei, kei raro nei. Ko koe tēnā. Kao, ko Pōrangi kē koe. Aroha mai. Anā tō kai. Āe, ko ahau e kōrero atu nei. Ko koe anake e rongo ana. Nō reira, he momo tohunga koe. Kāti, kia tau koe. Māu tēnei wāhi e whakaatu ki a au. Ka pai! Kei te mōhio kōrua he aha te aha, nē? Kua tau anō kōrua ki ēnei mahi. Ka tīkina ēnei, ka rau atu ēnei, ka tikina te tupu, ka rau atu ki konei. Hei, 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 hei! Me aro kōrua kia tau anō tā kōrua whanaungatanga. Pai? Ka haere au ināianei. Engari matua! Mahia te mahi. Kua roa nei te wa Ka hanga wahine taa Kua huri haere te ao kia mahana Rere ana ko nga manu are Kua whakatinana i te waiata Piki nga hau ora Kia rongo i te Āhurutanga o Tamanui e whakautu ana i te kara. Kua rima meneti. Homai taku utu. Ahakoa te pōrangi o tō poraka, he pai te kite i a koe e menemene ana e tama. Māku ēnā. Āe, e taku kite atu i ēnei putiputi, ā, i whakaaro atu au ki Okaru me te ataahua hoki. Koinā. Ka tau kē. Kaua hoki e wareware ki tō waea taringa, Romeo. Ka aroha te wahine rā. Te āhua nei kua pai tā Nīkau noho ki te tēneti. Koia, koia. Ko wai hoki tērā? Ko wai atu hoki? Ko Pierre. I whakaae au kia haere tātou ki te titiro i tana kura. Engari mō tēnā. He aha mā? Kōrero mai. He pai ki a koe te tuku i aku mokopuna ki tērā kura? I mokemoke a kuia. Kaua whakaaro ki a tāua. He kaupapa kē tēnei, hei painga mō ngā tamariki. Ko wai kei te utu? Hei aha māu, māku te moni e kohi. Hei! Tōna tikanga kua tau anō kōrua i ēnei mahi. Kua maia kē e whakahīhī, kāre i au te hē. Hei, hei, kāti! Whakaarohia ngā mahi o te marae. He maha ngā momo rangatira, ētahi he amorangi ki mua, ētahi he hāpai-o ki muri. Ko taku momo kē ngā tino rangatira. Ehara koe i tōku. Ko te mea kē, he maha ngā momo rangatira. Ki te mahi tahi rātou katoa ka puta te oranga. Kaua e whawhai mō taua kura te take. He kura teitei rawa tēnei mō ngā rangatira, pēnei i ahau nei, kaitātaki wahine. Kei te rongo koe i a koe anō? E āhei ana au te kuhu atu ki taua kura rā. Nē rā? Ko koe tētahi e pōwhiritia ana? Ah! Oh, kia ora. Pōhēhē au hei apōpō kē tāua tūtaki ai. Māku ēnei? Ui, ui, i taku kite atu i ēnei putiputi, i whakaaro ake au ki Okarū, mea, te ataahua hoki. Nō reira, i whakaaro ake koe ki te utu o te kura? Oh, āe, he nui rawa te utu. Kua mārama koe ki te uara i. E ea ai te utu? Kei te mōhio rānei koe mā te aha e tau ai te utu? Oh, atu i te hoko hōtiti, kāre au i te paku mōhio. Ka pai, āta whakarongo mai Paora. Ā, me hokona atu pea tētahi wāhi iti o te whenua nei, kia ea ai te utu. He māmā noa iho tērā, he maha ngā whānau e pērā ana kia rangatira mai ō tamariki, kia ōkona mai anō e rāua te whenua. Āe, ko mā pea te raru. Koia hoki. Heoi, mā te aha, i te titiro i te uara o te whenua, ā, ki te mōhio koe ki ētahi kaihoko whare? Āe, kei te mōhio au ki tētahi. Ka pai! Hai Pōrangi, ka taea au te kuhu atu ki tāua kura pōhauhau mēnā ahau e hiahia ana. Hoa, he apopō? Ae rawa atu. Hei reira e Pierre. A te māmaramasa. Pierre, nē? Māna pea ahau e awhina kia kuhu au ki te kura. Kia kaha, Maia. Hei, Paora Patero. Me Grace. Kei hea rā koe, Pierre? He aha rā tēnei? Kia ora Te Māngai Pāho.